Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, buat sahabat-sahabatku dimanapun anda berada, semoga sahabat sehat-sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki, amin. Ya, seperti biasa ya, pada kesempatan hari ini saya mau mikat burung kutilang ya, sebagai support saya ya. Kali ini nah, saya pakai alat gini aja teman-teman. Udah lama saya nggak mikat ini ya. Semoga ada yang mau mendekatin ya nanti. Nah, saya pakai gini, pakai bolet teman-teman. Karena saya belum sempat untuk menjebak burung pakai alat jebak ya, ini pakai alat bulut aja. Buat sahabat-sahabat yang suka dengan konten saya, tolong bantu like, komen, dan subscribe ya. Jangan lupa tinggalkan jejak aman biar channel kecil saya ini bisa berkembang. Nah, seperti ini teman-teman, saya pakai bulut atau lem ya. Ya, kalau di daerah saya namanya pulut. Nah, seperti ini aja teman-teman, nggak pakai banyak-banyak ya, satu aja. Nggak tahu kita cari di mana ya. Di sana rupanya ada suaranya ya. Coba saya mau ke sana. Yuk kita ikutin, let's go.
Biasanya ada di sini teman-teman, dari pohon itu agak lama. Nah itu kayak dapat teman-teman ya. Itu, oh ya, nempel satu teman-teman. Saya nggak lihat saya tadi teman-teman. Tuh, tar, saya ambil nih. Teman-teman, saya tinggal ngobrol, nggak tahu dapat satu. Alhamdulillah dapat cuma satu teman-teman. Nah, oke buat teman-teman, waktunya udah malam ya. Saya akhiri sampai di sini dulu. Lain kali ketemu lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.